Après de fortes pluies, les résidents remarquent que l'herbe à côté de la terrasse se transforme en une mare boueuse. Pour éviter cela, nous allons installer un caniveau. Un système d'évacuation sur votre terrasse facilitera également son entretien. Et un bon drainage prolongera également la durée de vie de votre terrasse. Pour travailler plus facilement, creusez une tranchée d'environ 30 cm de large. Enlevez les mottes de gazon. Notre plan est de les garder afin de pouvoir les réutiliser plus tard. Nous creusons à 20 cm de profondeur, 10 cm pour le caniveau et encore 10 cm pour le stabiliser. Ces caniveaux ne sont pas empruntés par des véhicules, nous pouvons donc les installer contre la terrasse existante. Si vous installez des caniveaux dans votre allée où circulent des voitures, prévoyez une fondation de 10 cm de profondeur et 30 cm de largeur sur laquelle vous placerez le canal. Et choisissez bien sûr des caniveaux pouvant supporter une charge de B125, soit le poids d'une voiture. Vous ne disposez pas d'une grande profondeur d'encastrement? Vous pouvez alors opter pour un caniveau avec une hauteur d'encastrement réduite de 6 cm. Maintenant, nous allons préparer notre stabilisé. Le stabilisé, c'est un mélange de sable, de ciment et d'eau. Le stabilisé ne contient pas beaucoup de ciment, seulement 1/8 et pas beaucoup d'eau. Vous pouvez vérifier si le stabilisé est suffisamment humide en pressant une poignée. S'il reste en boule, le stabilisé est parfait. Nous installons d'abord le caniveau avec sortie incorporée. En fonction de votre situation, vous pouvez également choisir une sortie sur le côté. Collez l'about approprié. Nous commençons de ce côté, au niveau du tuyau d'évacuation. L'évacuation de l'eau dépend de chaque situation. Nous laissons couler l'eau soit dans la citerne d'eau de pluie, soit nous la laissons infiltrer dans la terre à l'aide de blocs ou de caisses d'infiltration. En cas d'infiltration, il est toujours bon de filtrer à nouveau l'eau avant qu'elle n'entre dans le système, ce qui prolonge la durée de vie de votre système d'infiltration. Vous pouvez le faire, par exemple, en utilisant un désableur. Positionnez la première pièce dans le stabilisé. Placez-la à la bonne hauteur. Les caniveaux sont fabriqués en béton polyester. Elles sont donc faciles à manipuler. Tenez compte de la hauteur supplémentaire de la grille pour déterminer la position. Placez les mètres suivants à la suite de cette première partie. Veillez à ce que chaque partie soit bien soutenue par du stabilisé. La jonction entre deux parties est facile grâce au système mâle-femelle. Pour vous aider, une flèche est indiquée sur les caniveaux qui indique la direction dans laquelle l'eau est évacuée. La grille doit être posée 2 mm plus bas que la hauteur de la terrasse pour que l'eau puisse s'écouler facilement dans le caniveau sans former des flaques. Nous utilisons la hauteur de la terrasse comme référence pour placer nos caniveaux. Une pente supplémentaire est donc superflue. Les caniveaux ont une capacité de collecte suffisante pour évacuer rapidement l'eau. De plus, leur intérieur est lisse, ce qui empêche les saletés de s'y accumuler.
Les caniveaux sont disponibles en morceaux d'1 mètre ou d'un demi-mètre. Dans notre cas, un morceau d'1 demi-mètre convient parfaitement. Si vous n'avez pas cette chance, vous pouvez toujours découper le caniveau sur mesure. Une scie vous permettra de découper facilement le béton polyester. Avant la pause, n'oubliez pas de coller la boue. Une fois les caniveaux sont installés, vous pouvez remettre la terre en place. Utilisez les mottes de gazon que vous avez mises de côté pour sauver autant que possible votre pelouse. Nous comblons les joints entre les caniveaux. Avant de fermer les caniveaux, vous pouvez installer le siphon écrépine. Celui-ci sert également, si nécessaire, de paraudeur. Nous comblons également l'espace entre les caniveaux et la terrasse, pour une finition parfaite. Pour ce faire, commencez par masquer soigneusement la terrasse. Nos caniveaux sont installés, nous avons presque terminé, il ne reste plus qu'à poser une grille. Comme vous pouvez le voir, elles existent en différentes couleurs et formes. Voici par exemple une grille pour charge lourde sur laquelle une voiture peut rouler. Nous n'en avons pas besoin ici. Nous avons choisi une grille passerelle de couleur anthracite, car elle s'intègre le mieux à l'environnement et à notre habitation. Il suffit de clipser les grilles en place. Tout comme les caniveaux eux-mêmes, vous pouvez découper la grille à la taille souhaitée à l'aide d'une meuleuse. Si vous devez un jour nettoyer le caniveau ou si vous laissez tomber votre bague entre les grilles, vous pouvez facilement retirer la grille à l'aide de crochets. Comme vous pouvez le voir, nous avons terminé. Le caniveau s'intègre parfaitement à la terrasse, l'eau s'évacue correctement et la pelouse ne deviendra plus boueuse. Nous avons choisi une configuration standard, mais il existe encore bien d'autres modèles. Celui-ci est plus discret, avec une largeur de seulement 6 cm. Et celui-ci est encore plus subtil. On peut paver des deux côtés et seule une fine bande reste visible. Il existe aussi un modèle plus large, idéal pour une allée avec beaucoup d'eau à évacuer. Il peut en capter davantage et offre également plusieurs types de grilles.